a mis amigos de YouTube. Recuerden que hice un video que casi no me gustó a mí, que duró 6 segundos. Bueno, aquí les estoy presentando cómo he dejado en la lluvia una deportiva. Bueno, aquí se ve así como un tipo laguito. Y por allá, los juegos que casi nadie los ocupa. Es que lo estoy haciendo en mi coche. Bueno, aquí se termina el video, es que no lo necesito quitar como estoy en la calle. Siento que alguien me vaya a grabar. Bueno, hasta luego.